Hey bayasong, jotono no tinini vlog ni video norokno lamsogo. Bayasong, tinini o je video abo kisa kwcham video se, hai phano norokno content phunukani bagwi ang o video khaikha. Hwnkhe bayasong norok nai tongdi tei ani dara bai ang tamo kok sa norok khwnalaidi kisa. Dara bai, bahai wngba, je tak panchayat ni election tongmani abo chwng jekhlai tongma rwnai riya bo thangmaya, bahai wngba Bharat ni nagrik jotoni vote rwna odhikar tongkhe chwng aboni bagwi election ni tini vote rwnai hinwi tongo. Hwnkhe tei kaisa kok chini roni jara local obo tongmani mangnwi member la already bina protidonda jitikha tak hwnkhe tak porwa o je election tak vote rwmani abo tongmani ongkhamu. Toba pod ni bai ongkhamu? Panchayat somiti abo. Oh, tak je vote ni, vote rwna chwng thangnai abo khe panchayat somiti ni pod ni bagwi. Tei bayasong norok nai tongdi, chwng tini panchayat somiti ni vote rwna nai thangwi tongo. Hai khe phiya bisingo to mobile ma tangalak, hai phano chwng ang kisa ordeksa twrangwi phunuksi mano, chwng tini election rwna thangwi tongo. Khe nok gana ba himwi thangsi rwna tongo ta, tei bike rok naliya. Chwng ordek, bayasong chwng ordek sopaijak, himwi tongo. Phiya election chuktak dakti dakti vote rwgwi nangwi chini je oino samung tongmani o jaga kisa thanglai hinwi tongo ta. Jotoni personal life o personal alada samung tongo hwnkhe chwng tini uansuklaijak election rwmani pore pa kaisa bazar kaisa guri phaikheno nai hinwi ta. Wa, aise nukha da. Wa. Naidi bayasong joto election vote si rwbai phaikha. Chwng khe tak si phaidrop chini salo swkang nai joto vote rwbai si phaikha. Chwng khe tak aste aste thangwi tongo. Ibo khe chini Santikali ashram norok nukma khana. Bayasong. Naidi Santikali ashram muro. Chwng tak aste aste bisingo thangwi vote rwgwi phaisinano. Bayasong tak tei phunuk liya, mobile nok phaisi bono. Naidi aro sikong nok. Gonotantrik nagrik wngmani hisabe ang kaisa vote rwi paikha, ani vote ni odhikar tongo, vote rwi paikha. Hwnkhe naidi school o, chini school o kwbangma borok vote rwnani phai tongo, hwnkhe ang bo motamoti vote rwkha. Ta khlai obo khlai chini school vote rwkha naidi. Yesi bai kaisa thamma rwnai, yesi bai kaisa dak, nukha na norok, hwnkhe ang dara khe vote rwi tongo, chini chwng serial number tujak ya, tuya phano hai phano borok achuk tongma sara borok no naithok di hinwi sajak, abono borok naithogwi tongo. Motamoti to vote rwi kai phaikha, naigra na ta tak tongo, bikha da. Obo khe chini Santikali ashram, Santikali ashram gana gano chini oro school tong kaisa, o school o chwng joto vote rwbaio, phiya ani dara phaijak, ani pini bwsa ta ani dara phaijak, phainai bo khlai vote rwna hinwi hapkha, hwnkhe bono khe serial number samaya hinwi serial number swngwi tongkha, hai phano bahai ma borok kom ba naimano officer selajak kha, bono hwno agent tongo, agent no swngdi hinwi khe ta chwng phano swngkha, agent no swngliya, agent no swngya phano bono bisingo dai rwjak ta, dai nagwi naidi hinwi hinjak ta, bujikha ta bayasong, naigra. Bo phaikha to bono phaikha kok swnga nang kok ekta. Bini je protidonda khainai o hinkhe kaisa tongo BJP party, tei kaisa tongo CPM, tei kaisa tongo Congress party. Hinkhe tino party no oro tongo, hinkhe tino party ni bisingo je jano hamjakmano rikhe phaikha, ang bo ani hamjakmano rikhe phaikha. Bai hwnba jani jani gonotontro odhikar tongo aboni bagwi rikhe phaikha, bayasong norok nukha na, tak khe ani dara khe phai tongo, bono norok naidi, bono kisa late khaikha, kisa tongphirikha officer rok, kok kwrwi, bo aswk khangthai ba aboni bagwi personally kisa problem tongo bai boni. Nge, ri phaikha? Nono to aswk. Nai, nai, gana se bele besi kwrwi. Boro tak, tak, ebo o somoi ni hai, o Bidhan Sabha ni hai borok kwrwi bele aswk. Ha? Oba. Sila bono saman na. Sai ya. Dilipa sai, o, natiwi. Aro tong ble. Ihera. Tamen, nwng nini agent no swngwi phaidi de. Patna borok dui na se, kini sai. Ang no sai dui, dui, ang ye swngjak ble bono. No dui je. No, mani no bono sai kha dui number nai di, dui number ro. Nei. Takla bayasong, vote rwi phaikha, tak aste borok bangnai. Hingke tei uro late khai lab kwrwi, chini jani personal samung chwng jani thanglaiyano. Aboni bagwi hingke tinini bayasong tei pura to phunugwi manliya bisingo bo habwi. Ano security tongmani bagwi. Hwnkhe tini bagwi chwngno kaisa akla boni. Jala somiti tamo kani. Kaisa block. Kaisa. O, aboni bai color duita alada ni aro na. Hai ala kaisa ekta nong khamo. Hwnkhe naidi. Samana no. Panchayat somiti bai tamani. Hwnkhe bayasong, chwng kono party no chwng obo prochar khaiya, haipu chini odhikar tongmani bai chwng vote rwi phaikha. Tini video no aswk log rwliya, bai hwnba, tini to election rwi phaikha, hwnkhe ah jaga security tongmani bagwi bisingo tei tangwi phunukmaliya. Hwnkhe abono bayasong orono tini video no samung rwsinai.